Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Экономикон форуммӕ цӕттӕгӕнӕн куыст ис йӕ тӕмӕны. Спорты галуан Олимп-ы монтажгӕнӕн куыстытӕ сты фӕуӕнхъус. Ахуырты ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ Абхазы уагъдцӕуӕг иумиаг ӕхсӕнадӕмон ахуырты хайад райстой нӕ тӕрхондоны пъырыстыфтӕ дӕр. Лекцитӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та аттестаци астӕуккаг медицинон персоналӕн уагъд цӕуынц сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ. Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Дагъыстаны сӕргълӕууӕг Сергей Меликовӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, уый кӕй у куырыхон паддзахадон архайӕг, кӕцы ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайы республикӕ раразмӕ кӕныныл ӕмӕ Дагъыстаны цымыдистӕ бахъахъхъӕныныл. Ныфс мӕ ис, дӕ хайадистӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Дагъыстаны ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ дарддӕр кӕй фидардӕр кӕндзысты, уымӕй. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстджын архайды фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нысаниуӕгджын мадзал нӕ паддзахады историйӕ. Организатортӕ ӕрдӕгӕй ӕппӕтдӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй экономикон форум нӕ республикӕйы уагъд ӕрцӕуа бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уый тыххӕй ныридӕгӕн форуммӕ цӕттӕгӕнӕн куыст ис йӕ тӕмӕны. Спорты галуан Олимп-ы ӕххӕст цӕуынц монтажгӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ сын сӕ архайд бынат федта нӕ исӕн къорд. Нӕ республикӕ йӕхи цӕттӕ кӕны ӕхсӕнадӕмон инвестицион форум Хуссар Ирыстон инвестициты горизонттӕ йӕ хайадисджыты райсынмӕ. Уый уагъд ӕрцӕудзӕн ног къуырийы. Сӕйраг экономикон цау уыдзӕн спорты галуан Олимп-ы. Комплексы территорийыл райтынг егъау арӕзтад, ныридӕгӕн дзы цӕуы монтажгӕнӕн куыстытӕ форумы равдыстытӕн фӕзуат дӕр. За моей спиной застраивается внешняя часть нашего форума, это так называемая экспо, где будут представлены югостинские производители, экспортеры. На этой площадке также по левую сторону будет располагаться фудкорт, где будут представлены изыски нашей традиционной остинской кухни. Форумы хъуыддагон программӕ уагъд ӕрцӕудзӕн спортивон комплексы бӕстыхайы. Ӕввахс рӕстӕджы ма дзы фӕзындзысты бадзырдтӕ ӕмӕ конференц-залтӕ дӕр. Иу ныхасӕй экономикон форумы куыстӕн цы хъӕуы, ӕппӕт уыдӕттӕ. Организатортӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй форум дзуапп дӕтта бӕрзонд стандарттӕн. Там будут располагаться и пресс-центр, как вы знаете, уже более 100 журналистов аккредитовались на наше мероприятие, будут освещать российские федеральные СМИ, и из Абхазии приезжают братские североостинские СМИ тоже стали партнерами информационными нашего форума, мы их всех ждем. Мадзал нысаниуӕгджын суыдзӕн республикӕйы историйы форумы программӕмӕ хаст ӕрцыдысты банчы къабазы инвестицитӕ ӕмӕ ӕмкуысткӕнынад, историон цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ культурӕ, хъуыддагон фембӕлдтытӕ, панелон сесситӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад исын. Первый день форума мы посвящаем своей талантливой молодежи. Как вы знаете, наша молодежь и внутри Южной Осетии, и за ее пределами, они всегда демонстрируют лидерские качества. Мы решили посвятить его полностью молодежи, так называемый молодежный трек. Къаддӕр цымыдисон нӕ уыдзӕн форумы культурон программӕ дӕр. Фыццаг рады дӕр уый дзурӕг уыдзӕн нӕ адӕмы культурон хъӕздыгдзинӕдтыл ӕмӕ историон бынтыл. Осталось считанное количество дней, чтобы зарегистрироваться на сайте, получить QR-код, прийти в центр аккредитации с паспортом и QR-кодом, который будет направлен на почту, с которой прошла регистрация, и стать участником нашего форума. Республикӕмӕ ӕрцӕудзысты официалон делегацитӕ. Таймураз Гогинов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйӕн ис цы равдиса ӕмӕ инвестортӕн цы раразмӕ кӕна, уыдӕттӕ. Коцты Зӕринӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Экономикон форумы хайад райсдзӕн фӕсивӕд дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны уыд фембӕлд студенттӕ ӕмӕ организатортӕн. Ныхас цыд организацион фарстытӕ ӕмӕ форумы программӕйыл. Мадзалмӕ бындуронӕй бацӕттӕ кӕныны нысанӕн студенттӕн фадат уыд цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дзуаппытӕ райсынӕн дӕр. Кӕронбӕттӕны Таймураз Гогинов банысан кодта форумы ӕрыгон фӕлтӕры архайды ахсджиагдзинад. Ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы хайад райсдзысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ дӕр. Уыдон архайдзысты ӕппӕт мадзӕлтты дӕр. Уыдон нымӕцы волонтерон куысты. Уый фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта 80 адӕймагӕй фылдӕр. Уый фӕстиуӕгӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд студентты ӕмӕ организаторты фембӕлд, дзырд цыд организацион фарстытыл. Студенттӕн фадат уыд сӕ фарстытӕ раттынӕн. кӕнынӕн. Ацы хъуыддаг фембӕлды ӕппӕт хайадисджытӕн дӕр фадат радта сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ нысӕнттӕ хуыздӕр бамбарынӕн ӕмӕ форуммӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Инженерон-экономикон факультеты декан Коцты Жанна банысан кодта, мадзалмӕ студентты бацымыдис кӕныны ахсджиаг кӕй у, уый, ӕмӕ сын ацы хъуыддаг фидӕны хорз фӕлтӕрддзинад кӕй уыдзӕн, уыдӕттӕ. Я уверена, что студенты нашего деканата примут самое активное участие, потому что без вашей поддержки мы, конечно же, ничего не сможем сделать. Ректор Вадим Бутазович сделал акцент и надеется, что все студенты активно в этот день придут и примут участие. Форумы организацион комитеты сӕрдар Таймураз Гогинов студенттӕн лӕмбынӕгӕй радзырдта форумы нысаниуӕджы фӕдыл. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм хуызы кӕрӕдзийы хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ базоныны фӕстиуӕгӕн, зӕгъӕн ис, форум уникалон фӕзуат кӕй у инвестицитӕн ӕмӕ ӕмкуысткӕнынадӕн. И все здесь понимают, что такое информация, как важна сегодня информация, как важно правильно подавать. И одна из главных целей нашего форума – это заложить новый пласт и рассказать международному сообществу, рассказать нашим коллегам из Российской Федерации о том, что Южная Осетия оправилась, отряхнулась от пыли войны. Таймураз Гогинов банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонӕн ӕгӕрон фадӕттӕ ис туристон фӕдыздӕхӕн раразмӕ кӕнынӕн. Глядя на вот эти возможности нашей Южной Осетии, я понимаю, что вот есть прекрасные прийские склоны, которые пустуют, есть там хорошие леса, есть живописные места, куда можно там, не знаю, привлечь туризм в большей степени. Таймураз Гогинов студенттӕн радзырдта, Хуссар Ирыстоныл ист цы фильм цӕуы, уый фӕдыл ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы равдыст ӕрцӕудзӕн уӕрӕх аудиторийӕн. Фильмы ӕвдыст цӕуы республикӕйы культурон хъӕзныгдзинӕдтӕ. Дзырд цыд форумы программӕйы фӕдыл дӕр. Йӕ хайадисджытӕн фадат уыдзӕн алыхуызон мастер-классты хайад райсынӕн ӕмӕ сын ахъаз фӕуыдзӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн ӕмӕ профессионалон фӕлтӕрддзинад райсынӕн. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, форумы фыццаг бон уыдзӕн фӕсивӕдон. Посетил, наверное, множество и российских, и международных площадок, разных форумов других. И всюду молодежный день всегда смещается в последний день. А мы решили пойти другим путем. И говоря про свой экономический потенциал, конечно, не показать вам и вас, международному сообществу, что у нас, да, у нас есть прийские склоны, там у нас есть хорошие там досуговые озера там и другие красоты. Но поверьте мне, все это без вас никому не нужно. Мы решили молодежи уделить первый день. То есть, дорогие друзья, коллеги, 18 сентября будет полностью, мы его даже называем молодежный трек. Организацион комитеты сӕрдар ӕрсидт студенттӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуой ӕмӕ хайад райсой мадзалы, афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕсивӕд активон куы уой, уӕд уымӕн стыр нысаниуӕг ис форумы атмосферӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг банысан кӕндзӕн фӕсивӕды хъӕппӕристы ахсджиагдзинад дӕр. Сӕрмагондӕй бацӕттӕгонд ӕрцыд программӕ спортуарзджытӕн дӕр. Стыр парчы цӕттӕгонд цӕуы фӕзуат баскетболӕй хъазынӕн. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕн уыдзӕн гала-концерт дӕр. Ацы цау ӕрӕмбырд кӕндзӕн бирӕ адӕмы ӕмӕ иттӕг хорз кӕронбӕттӕн суыдзӕн форумӕн дӕр. Стыр тӕлмӕнтӕ ныууадздзӕн ӕппӕт хайадисджытыл, банысан кодта Гогинов. Форумы хайад райсыны нысанӕн Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕудзысты делегацитӕ хӕларадон бӕстӕтӕй. Уый фӕстиуӕгӕн IT-технологиты фӕдыл форумы модератор, зонадон куысты фӕдыл ректоры хӕдивӕг Гаглойты Лана ӕрсидт ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕм, цӕмӕй бӕрнон ахаст равдисой мадзалмӕ. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, алы лыстӕг хайӕн дӕр ис стыр нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ уый ӕндавы форуммӕ ахастыл. На нас, на университете, насколько я понимаю, четыре пункта. Это панельная сессия «Молодые предприниматели», Жанна Герсановна модератор. Это панельная сессия «Молодежь в IT-сфере», я модератор. Это воркшоп по информационным технологиям, и наши студенты являются волонтерами. Я просто хочу сказать, что к нам приезжает огромное количество гостей. И вот все присутствующие в этом зале, не думайте, что это меня не касается. Мы сейчас все фысымтӕ, которые должны красиво принять гостей. Ацы мадзалмӕ аккредитацигонд ӕрцыдысты дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ сӕдӕйӕ фылдӕр. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Нӕ бӕстӕйы экономикон размӕцыд ӕмӕ хорз фадат инвесторты ӕрхонынӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты амалиуӕгады фӕдыздӕхӕны архайджытӕ дӕр. Дыгъуызты Виссарионы ныфс ис, экономикон форум стыр ахъаз кӕй фӕуыдзӕн хъуыддагон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын ӕмӕ амалиуӕгад уӕрӕх кӕнынӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Республикӕйы сӕйраг горӕт йӕхи цӕттӕ кӕны мадзал ауадзынмӕ. Бынӕттон хъуыддагон ӕхсӕнады хъуыдымӕ гӕсгӕ уый ахсджиаг цау уыдзӕн Хуссар Ирыстоны экономикӕйы размӕцыдӕн. Амалиуӕггӕнӕг Дыгъуызты Виссарионы ныхӕстӕм гӕсгӕ экономикон форум ахъаз фӕуыдзӕн республикӕйы амалиуӕгады размӕцыдӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ бацымыдис кӕндзысты инвестортӕ. Мадзалы хайад райсдзысты эксперттӕ, амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ алы бӕстӕты хицауады минӕвӕрттӕ. Это хорошо, что такой форум проводится. Ну, это означает, что мы есть. Раз к нам приезжают вот эти потенциальные инвесторы, там гости, так, это уже означает, что мы есть, и значит, мы представляем какой-то интерес для этого сообщества, которые приедут к нам. Второе, для республики, я думаю, появятся, ну, инвесторы, определенное количество инвесторов, которые могут вложиться. Республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕн форум уӕлӕмхас фадат у сӕ рауадзгӕ продукци уӕрӕх аудиторийӕн равдисынӕн. Дыгъуызты Виссарионы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы экономикон фадӕттӕ сты уӕрӕх ӕмӕ йӕ ныфс ис, форумы фӕстӕ Хуссар Ирыстоны экономикӕ размӕ ӕнтыстджынӕй кӕй рацӕудзӕн, уымӕй. Естественно, соответственно, увеличится количество людей, которые будут заняты в бизнесе, который они предложат. Это тоже плюс. Ну, соответственно, будет бюджет наполняться. Хуссар Ирыстоны ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, форум ахсджиаг къахдзӕф кӕй суыдзӕн ӕхсӕнадӕмон экономикон ӕмгуысткӕнынад раразмӕ ӕмӕ республикӕмӕ инвестортӕ ӕрбакӕныны хъуыддаджы. Уӕрӕсейаг инвестортӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзысты, цӕмӕй феной фидӕны партнерты, бамбарой, амалиуӕгадӕй архайынӕн Хуссар Ирыстоны ӕцӕгӕй цы уавӕртӕ ис, уый. Фыццаг тӕлмӕнтӕ сты ахсджиаг, банысан кодта Дыгъуызты Виссарион. Это хорошее мероприятие, мы приветствуем для наших бизнесменов, для наших местных бизнесменов. Это открывает очень хорошие перспективы. Дыгъуызты Виссарион ма банысан кодта, зӕгъгӕ, форум ауадзын бынӕттон амалиуӕггӕнджытӕн хорз фадат у уӕрӕсейаг партнертӕ хъуыддагон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынӕн ӕмӕ сӕ амалиуӕгад рауӕрӕх кӕнынӕн. Джиоты Оксана, Харибаты Арнольд, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ахуыр кодтой кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинад ӕмӕ практикон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Нӕ республикӕйы тӕрхондоны пъырыстыфтӕ дӕр хайад райстой Абхазы уагъдцӕуӕг иумиаг ӕхсӕнадӕмон ахуырты. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ма ахӕм ахуыртӕ фадат дӕттынц ӕмархайд ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад фидардӕр кӕнынӕн. Пъырыстыфтӕ сӕ балцы фӕстиуджыты тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕйӕн. Абхазы сӕйраг горӕт Сухумы уагъд цыдысты иумӕйаг цыппарбонон ӕхсӕнадӕмон ахуыртӕ. Хайад сӕ райстой Хуссар Ирыстоны тӕрхондоны пъырыстыфты службӕйы кусджытӕ дӕр, сӕ сӕргълӕууӕг Дзӕгъиаты Вадим, афтӕмӕй. Абхаз, Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны юстицийы министрадты органты сӕрмагонд дӕлхӕйтты минӕвӕрттӕ ӕвдыстой сӕ профессионалон цӕттӕдзинад. Ахуыртӕ уыдысты Абхазы Республикӕйы фыццаг президент ӕмӕ адӕмон лидер Владислав Ардзинбайы номыл. Бацӕттӕ сӕ кодта бӕстӕйы юстицийы министрад фыццаг хатт. Международный, скажем так, турнир, где наши участники, наши сотрудники по ОПДС, которые обеспечивают установленный порядок деятельности судов у нас в республике, они принимали участие в количестве 5 человек, принимали участие вот в этих совместных учениях. Тӕрхондоны пъырыстыфты сӕрмагонд дӕлхӕйтты сӕйраг хӕстӕй иу у тӕрхондоны процесс ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕн архайдтыты рӕстӕджы ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Сӕрмагонд нысаниуӕг ис тӕрхондоны рабадтыты рӕстӕджы йӕ хайадисджыты ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Дзӕгъиаты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта абхазӕгтӕн, кӕй сӕ фӕхуыдтой ӕмӕ сын ахӕм ахуырты хайад райсыны фадат кӕй радтой, уый тыххӕй. В Абхазии при службе судебных приставов создана такая структура, которая занимается так называемый спецназ. В Российской Федерации она давно уже функционирует. У нас, к сожалению, сейчас пока в республике нету вот такой силовой структуры. Но мы к этому идем. Как раз таки мы вот сейчас посмотрели в Абхазии, чем они занимаются, как они проводят тренировки и так далее. И будем выходить с предложением для создания в службе судебных приставов Республики Южная Осетия такого подразделения. Ахуырты рӕстӕджы пъырыстъыфтӕ кӕрӕдзийӕ истой сӕ фӕлтӕрддзинад, сӕ профессионалон цӕттӕдзинад, ӕвдыстой къуындӕг хатӕнты. Ӕмбӕстӕгтӕн тӕссагдзинад ӕдасӕй аиуварс кӕныны, афтӕ ма фӕуӕлдӕргонд психикон уавӕрты куыд архайын хъӕуы, уыдӕтты фӕдыл. Учение состоит, во-первых, это демонстрация навыков применения физической силы при захвате, допустим, заложников в здании суда, освобождение там из-под охраны. Ахуырты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕ хайадисджытӕ равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзад, ӕмбӕлон координаци ӕмӕ ӕмархайд. Сотрудники, несмотря на то, что мы впервые участвуем, и у нас нет вот этого подразделения, мы отправили ребят, которые несут дежурство в здании суда. То есть они себя неплохо показали. Во-первых, там была и стрельба, они показали себя с хорошей стороны. Последний этап был это восхождение в Кодорское ущелье. Там равных нашим ребятам точно не было. Так что они себя показали хорошо, с хорошей стороны. Иумиаг ахуырты организатортӕн сӕ зӕрды ис ӕрвылазон сӕ скӕнын ӕмӕ сӕ фылдӕр хайадисджыты фӕхонын. Гӕнӕн ис, ӕмӕ 2026 азы та уагъд цӕуой Хуссар Ирыстоны. Вместе прошли нелегкий путь. Вот. Это уже это последний день наших занятий, наших учений. Я очень рад, что мы все вместе. Мы все разные, с разных стран, с разных мест. У нас объединяет одно, у нас общий дух. Мы бойцы, мы солдаты. Ура! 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 Выступаем! Четхъуты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн сӕ квалификаци. Нӕ республикӕйы астӕуккаг медицинон персоналӕн нӕ горӕты медицинон ахуыргӕнӕндоны уагъд цӕуынц уӕлӕмхас курсытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ лекцитӕ уыдонӕн стыр ахъаз сты сӕ профессионалон ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Курсытӕ рацӕуыны фӕстӕ медицинон кусджытӕн уагъд цӕудзӕн аттестаци. Лекцимӕ цымыдисӕй байхъуыста нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Цӕттӕ специалисттӕ, медицинон хотӕ ӕмӕ фельдшертӕ сӕ дӕсниӕдтыл кусынц дзӕвгар азты. Цӕмӕй баххӕст кӕной сӕ зонындзинӕдтӕ, сӕ цӕттӕдзинад ӕмӕ куысты стаж дӕр. Ахуырты нысан у терапияйы хайӕдты медицинон хоты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Курсытӕ райдыдтой иуӕндӕсӕм сентябры ӕмӕ цӕудзысты ӕвддӕсӕм октябрмӕ. Уый фӕстӕ та ахӕм лекцитӕ уыдзӕн педиатрияйы хайады медицинон хотӕн. Уӕлӕмхас ахуырад ног фадӕттӕ дӕтты медицинон кусджытӕн сӕхицӕн дӕр. Каждые 5 лет медицинские сестры обязаны проходить повышение квалификации. В конце у нас еще предусмотрено до конца декабря курсы повышения медсестер инфекционного профиля. Это все мы согласовываем с Министерством здравоохранения и потом четко выполняем поставленные задачи. Программы у нас новые, которые составляются и утверждаются Министерством здравоохранения. Лекцитӕ кӕсынц медицинон ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕн бӕрзонд квалификацигонд специалисттӕ. Уыдон нымӕцы терапевт Уалыты Алина дӕр. Уый банысан кодта, ахӕм лекцитӕ уадзын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый, цӕмӕй республикӕйы медицинӕйы ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕна, зӕгъы дохтыр. Хорошо, что есть эти курсы. Я сама тоже очень рада принимать в этом участие. С каждым годом они улучшаются. Во-первых, мы разбираем все современные последние клинические рекомендации, протоколы. Более того, мы оттачиваем навыки медработников, помощь, оказание помощи как плановой, так и экстренной, сердечно-легочную реанимацию. Ольга Чумакова Уӕрӕсейы ӕрхуынд специалист, уый у курсыты ахуырадон программӕ бакӕныны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕгӕнӕг дӕр. Ӕмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд уӕрӕсейаг ахуырадон стандарттӕм гӕсгӕ. Медицинон кусджытӕ хыгъдон тесттӕ дӕтдзысты компьютерыл фысгӕ. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн процесс фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнынӕн ӕмӕ скӕндзӕн ноджы мидисджындӕр. Самое удобное обучение – это на базе медицинского училища. Здесь прекрасные кадры, хорошая база, на которой можно дать повышение квалификации и компетенцию медицинским работникам. Очень хорошо подняли мы планку их образования на базе медучилища тем, что внедрили компьютерные программы, система Индиго. У нас случайный подбор вариантов. на компьютере. Вопросы в большом количестве предоставляются, отрабатываются с преподавателями эти вопросы, и потом садятся за тестирование. Если один раз не получается в момент подготовки, они заново включают программу, и так до тех пор, пока не освоят весь материал. Курсыты фӕстӕ медицинон кусджытӕн уагъд цӕудзӕн аттестаци ӕмӕ сын равдисдзӕн сӕ профессионалон цӕттӕдзинад. Ахуыргӕнӕн курсытӕ уагъд цӕуынц Хуссар Ирыстоны Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады хъӕппӕрисӕй. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Нӕ истори у нӕ паддзахад ӕмӕ адӕмы ӕхсары фидар бындур. Рухс фидӕнӕй ныфс сӕвӕрыны ӕмӕ хъайтарты рухс ном арыны нысанӕн паддзахадон телерадиокомпани «Ир» бацӕттӕ кодта ӕрвылбонон проект, кӕцы дзурӕг у Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзты историйыл. Проект «Мӕсыг-ы» автортӕ сты Мамиты Гри ӕмӕ Бестауты Юля. Абоны алӕвӕрды дзырд цӕуы философон зонӕдты кандидат, Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты ног историйы хайады сӕргълӕууӕг Дзугаты Къостайы мысинӕгтыл. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын ив, ӕхсӕв 13 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр. Чысыл къӕвда уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй стӕс, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.